Zeg ubrid d afusi qqaren-asen uccanen, zeg ubrid d aẓelmaḍ qqaren-asen ibeqquyen. Ijj n taddart waqila. الله أعلم. Sin taddart wala neccin d zzawiyat. Da keččini. Terrid ur tzenzed keččini. Yak. Waxi yeǧǧa ssuq. Ɛlikum, aytma suytma, mux teǧǧim yak mliḥ. Tmenniɣ ad tirim bixir u ɛla xir. Ruxa usiɣ-d a kum tqeddmeɣ ijj uvidyu zi qabilat Temsaman. Mux tessnem kenniw taqbilt Temsaman temɣar, ijj lmisaḥa tameqqrant. Mux ktacfeɣ daytini imukan, ttasen mudda maca ad nektacef car car, ni dewwar dewwar, ni imus imukan am Dar Uberran, am Tɛessasin, Uspanyu, ni daytini Uspanyu, itnuɣur iḥeṭṭu irifiyen. إن شاء الله, ad nrekkez x manaya, ḥetta ad nkemmel Temsaman, ɛad ad nentaqel ar ca umkan. Illa leswaq, qa atan ḥala uḥessen. Nhar-a g vidyu waytin, a kum tqeddmeɣ ijj n ddcar qqaren-as uccanen, d ijj n ddcar qqaren-as Ben Sellem. G daytini itwajad g Temsaman, ṭṭerf n dewwar Anwal. Bla ma ṭewwleɣ kum, tmenniɣ win d-yufen awwel marra lqanat daytin, ad ig lictirak g lqana, ur txeṣṣred walu mara tctarked. Ẓriɣ bezzaf n lixwan tferrajen i vidéowat-inu, ijj n nnisba tameqqrant, xtar zeg lmutabiɛin ɣer-i, mara tctarked, ur s walu, ur txeṣṣred walu, qa kulci ad yeqqim da aytma, netqadi cum, a cum iḥfeḍ Llah taɛala, netqadi cum ayma teǧǧim. Mux twarim ina aytma, dina qqaren-asen Isellamen, ddcar waytin ikmer Isellamen. Ɣa nekk saytin, ad nẓer munti ic ubrid siha, ad raju ma tenna yekkur deg ubrid, ad steqsiɣ, ad ẓreɣ wac d ic ubrid ma lla. Inin, mux tẓerrem inin, inin qqaren-asen ibeqquyen, nteɛtader ruxa cwiya usemmiḍ, ittṣuḍ cwiya usemmiḍ, aqt iṭawweḍ usemmiḍ, cwiya n txercica g vidéo waytin. Qqim dakina, ḥetta naweḍ ar diya. Aytma, mux steqsiɣ ijj umatna, inna waytin qqaren-as ddcar uccanen. Nniɣ-as steqsiɣ x Isellamen, inna Isellamen qqaren-as tikermin ddcar waytin, walakin tabiɛin dewwar uccanen. Mux twarim, inna diha, win ḍharin win qqaren-as, dih may di ccuqa bu Spanyu, inni dih mi ri teg lɛesset, dih mi ri ɣer-sen l'appareil, ri tɛessasen x aytmatna, x lejdud-nneɣ irifiyen, mux inni dih may di cca bu Spanyu qabu, inni ḥawel ad truḥed ar diha, ukan d aṣebḥan, ḍhurt bezzaf zzi-s imukan bezzaf. Nniɣ-as win iṭṭes nhar-is weḥd-s, ruḥ uqu yeččeṭṭi werwax, mara raḥet ar diha, u yeččeṭṭi werwax ad tkemmel yeččur ta diha. Nniɣ-as ad tgac nhar ddcar. Inni ɣer-k ḍharin win, ḍhar uberran, d ijj n ḍhar, ijj n tɛessast, ar tfarsit. Tifarsit, إن شاء الله, mara yekteb, mara trezzum i tacbakum ddikrayat n lejdud-nneɣ, mi yeɛnan yuqabu Uspanyu winat, igemt-id deg ttɛliq, ad t-nṣewwer, ad nxeṣṣer-as ci nnhar, nḥawel ad nṣewwer Temsaman tekmer, d ttcurat-ines, win yessnen ci n ddcar daytin deg Temsaman, ad id-ig ttɛliq, maca, neɣ mux tasa neqṣud ar ɣer-s, ad tseqsi ɣir x ddcar. Ruxa ḥaliyan ɛad ntwajad g ddcar n, mux as-qqaren uccanen, sin nerkeb ddcar Isellamen. Qqim dakina aytma, qqim deg uvidyu waytin, lianna deg-s ddewwar, deg-s ṭṭawuɣ, إن شاء الله. Mux twarim aytma, aql-aɣ g Zargawen, n dewwar Ucnan. U ssineɣ ssabab n isem-nsen, semman-asen Ucnan. Mux twarim daytini daɣ ayt bab n leḥbab n tmurt-a daytin, tehtammen s tmurt-nsen, teggen tudrin, ɛeddren, aqkum ijj n tmezina, nḥer ɣer-s, siha, ad tekked rjit n Anwal. Mux as-qqaren, nsiwex ijj nnuqṭa, ruxa icnin irifiyen, Inin yuguren semḥen g imuren-nsen u qqimen tteqsan. Inin iwdan qa tḥibban tamurt-nsen, qa ttas-asen lɣira ɣef tmurt-nsen. Ṣṣaraḥa tamurt, laṣel-inek, nit Meɣreb, nit ttakent ci, ttak tiri meḥtafeḍ xas, ttak tiri teḥtafeḍ xas, ttak merra merra ttas-d tẓureḍ, ci d war muckil ɣana, ḥetta ad ifut lfut, ɛad ittas lictiyaq i tmurt. Mux twarim daytni ɣasen d ayt umma, ɣasen Dhar Leḥmar. Cni qa teẓrim ayt umma ntegg deg Ibeqquyen. Lli gayt wariɣ teggen ma teggen cnin. Cuf tbarek Allah, lihtimam-nneɣ ɣasen ssukkan-a ɣina. Tehtammen s tmurt-nsen bezzaf. Ruxa tamzi dahitin. Usiɣ-d ɣer Sidi Lɛam. Lukan awa ufiɣ tamzida bidun ṣawmaɛa. Walakin ruxa mux ṭhur, ttikumini teɛtaḍ ṣawmaɛa bidun masjid. Walakin ruxa ḥaliyan mkan bnit mux twarim. Mux twarim ay aytma. Ruxa necnin nekka-d six Ibeqquyen, nekka-d six Ucnanan, qqan-aɣ dduc ad ruxa dwar Isellamen. Ruxa fi mux nkemmel sa, ntajeh ar ci n ddewwar daytin. Tma, haytin. Aqqa tettwabni. Ira daytin ira ṣṣumaɛa, usiɣ-d ar dayt Twarat, ad immudda ruxa g ɛamayen. Usiɣ-d ar dayt Twarat, ufiɣ-tt ṣṣumaɛa bidun masjid. Ira ɛad yallah bennint. Ruxa ḥaliyan, qa ɛedrent. Assa kum-d-mraj lḥajet. Waytin. Waytin, ajdif ukamyun. Ajdif ukamyun ira taɣ. Di qdimen natikum yana. Ruxa qqimen, ruxa ntana, ruxa qqimen ɣir da tcabba. Mux twarim. Nqerreb ar temzit, nṣewwer tamzit. Mara ufa ṭṭerf ma nadef, ɛlac lla. Di war muckil. Qa tbarek Allah. Rebbi ɣad ijazan kull waḥed, kull niwen igan afus-ines, niwen igan ssabab ɣa tettwabni temzit-a rra'iɛa. Tbarek Allah Irifiyen. Necni subḥan Allah Irifiyen, mani isem-is meɛrufin s temzidawin ɛedda, li'anna Irifiyen ira ɣar-k tamurt, ur tettaada ci tamurt, ur tessawar ci g ddin, awar d aɛeffan. Qqar-ak ddin, tamurt-ines, teḥtafaḍ xas. Nati. Mux twarim ay aytma, kum tḍehrun ina qqaren-asen Isellamen. Taḥiyya i Isellamen ma yeččan, la g Lmeɣrib, la daytin dagi tmurt-a, la berra i Lmeɣrib, la g Lmeɣrib. Mux twarim ṭṭabiɛa n daytin, ljamal i ɣer-s ddewwar waytin. Atakum nṣewwer aktar sayti ɣ jihta. Kum imeḍran n daytin g ugana waytin ccuhada. Asemmiḍ, ṣṣawt i d-tiweḍ ci mliḥ. Ina ruxa ḥaliyan, ak vidéo nni ɛdan, twari nni ɛdan. Anwal qal nni vidéo saytin i tettaɛ. Ruxa qa nṣewwer Isellamen, ddewwar Uccanen. Mxaṭan ilbasu ismawen. Tbarek Allah, kan asɛeddu lemliḥ. Rebbi ɣad ijazan. Muhim ay aytma, xas sayti qa ṣewwreɣ cḥal hadi, vidéo nni ɛdan. Ruxa, ssa ɣa tiri nnihaya yemken uvidyu-ya. Ɛad ad kemmreɣ ass-a uvidyu. Ruxa ay aytma, nṭaleq ɣer ci n tcermt. Qim dagi hna, u ṭriḥ ttani, tanẓar mani ɣa neffeɣ. Ruxa ay aytma, ɛad ntwajad deg G ddewwar Uccanen, g ttcar Uccanen. Ruxa nḥawel ad neffeɣ ssayenti bac ad nentaqel ar ci n tcarent. Mux tẓerrem daytin ccawariɛ-nsen, ttcar waytin. Ɛedlen ccawariɛ-nsen. Ɣasen lihtimam d ameqqran, ttcar waytin. Win iɛicen g Uṛupa qqan mliḥ. Yeshel xas Ṛebbi lɛalamin ffɣen zi tmurt-a ɣar taytin, ɣar tmurt ksben lxidmet. Mux twarim bac nɛan cwiya n ṣṣuɛubat g lmaɛica. U ḥaliyan ruxa nṣewwer daytin, nketteb ccawariɛ-ina. Axu ci n tudrin tiqdimin. Ad twarim kra d usemmiḍ, ṣṣawt ur iṣfi ci mliḥ. Teɛtadar tebrat nhar waytin. Axu mi taddart taqdimt. Daytin i d-ufiɣ daytin, ɣas cwiya n laqdamiya, ɣas lebni d aqdim. Hada ɣer tewras n Ḥanyas dixel. Waxxa, in ca Allah, ad nettajeh ar ttcar. Ẓerreɣ tiẓerɛa, nseqsa ma qqen izem-ines, acu sin jay. Ruxa mux twarim. Manaya i d-iqqim deg vidéo daytin ttcar wa, nkura neffeɣ ɣer lkudrun, ntin ad ncuc ci n ttcar. Bezzaf kkiɣ daytin g Mɛaṣa g imukan, tafat isebbarin, lmuḥsinin, ɛedren manaya, lli ixsen ad yagem, ad yagem, ṣawwen tisebbarin ḥetta ar tewwurt. Tbarek Allah u ma ca Allah, manaya d lemliḥ d agerrid. Irifiyen d manaya isem-is meɛrufin, meɛrufin s lxir u liḥsan. Mux twarim aytma, ruxa da ɣa tiri nnihaya n uvidyu waytin. Da ɣa yiri uvidyu daytin g ddewwar Isellamen. Ssa ɣa nenṭaleq ɛawed. Mux tẓerrem, qetwa lɛaric n ttcar nniḍen. Ad nseqsa mux as-qqaren i tcurat-in, qa ɣur-sen tcurat meɣran, qrib d ivillajen. Ad nḥawel ad nṣewwer akter, ad nẓer mani ɛna yessiweḍ nhar-a. Qa 9 illa rebɛa u cci. Itta nenṭaleq ɣer ubrid, bac ad ṭṭfeɣ ṭaksi ad ruḥeɣ bḥali. Lmuhim, aytma, acumi ḥfeḍ Allah taɛala, s vidéo n d-iggun, in ca Allah, ttcar-in ar ujemmaḍ-in, lianna ad yiri lajza, deg qabiliyat Temsaman. Mux twarim tudrin, tcurat-a, kurama, leɛmara telha. Ad iḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin ma imeǧǧan. Waxxa qqimet akid-neɣ s uvidyu n d-iggun, lḥelqa n d-iggun, in ca Allah, ad tiri x ttcar-in. Neɛtadir x usemmiḍ, nemṣadar deg usemmiḍ, maɛa dalik, waxxa mman ad nṣewwer, maca ur ngi vidéo akter. Tqadicu, qqimet akid-neɣ.